Ассалаумуға алейкум, мен Әлжаппаров Нұрым. Қазақ ұлттық өнер университетінің музыкалық театр әртісі мамандығының үшінші курс студентімін. Менің ұстазым Құлымбетов Ержан Мейрамбекұлы. Қазіргі таңда біз бірнеше спектакльдер алдық, оның ішінде Құсни Қорлан, Абай операсы, Суини Тот, Алые паруса, Қыз Жібек. Және сіздерге қазір сол спектакльдерден бірнеше үзінді. Ең бірінші Абай операсынан үзіндіні өзімнің тобымдағы группаласым Төлей Нақжан екеуміз көрсетеміз. Қарлығашым, қарлығашым, қалам қасым, аққұмсың, алдымды ұшқан артыңдағы мен ұлашым. Ойы сарылық күнім бар ма, онда Құдай көздің жасын. Алда Құдай не дейді, мазақ емес назарың қашан мені демейді. Көкбай, алда сорлы не дерсең, жылау зарың көбейсін. Абай аға, абай аға, шыныңды айтқан достықты жылайсың деп шенейсің. Алда бақыр жолаулар, қайтың бәкен сіреді, сен төкпеген қайғы зар, айтшырасын қарлығаш. Қандай арман мұңы бар? Қазақ ұлттық өнер университеті музыкалық драма бөлімінің үшінші курс студенттері Әлжаппаров Нұрым мен Төлей Нақжан Қыз Жібек қойылымынан үзінді. Жайықта барма жібек ай, барма жібек ай, әрі-рарай, әрі-рарай, әрі-рарарарарай, әлде біреу бармай. Айтылған сөз, айтылған оқ, кедергейін қайрылмас. Айтылған сөз берген серт, уәдесінен айнымас. Уәде деш осымен Жібек жан. Жайдым қошам, мен сенде